Þetta með Daniel Andra Halldórsson, þjálfara meistaraflokks kvenna. Daniel, við lofuðum á heimasíðunni þegar það var tilkynnt að þú eru nýr þjálfari meistaraflokks kvenna. Við ætlum að taka smá viðtal við þig. Hérna mættur og búinn að skrifa undir að sæna fyrstu 2 leikmenn, Hrefnu og Jönu. Þetta bara fyrsta skrefið að langri vegferð. Já, bara flott fyrstu skref og spennandi og nýju verkefni. Hérna blása lífi í kvennastarfið hjá okkur í körfunni fyrir norðan. Þetta eru 2 ungir leikmenn. Hrefna er náttúrulega kornung en hefur samt töluvert mikla reynslu. Hún var nú bara á fermingarári þegar hún steig sínu fyrstu skrifi í meistaraflokki. En Jana bara á eitt tímabil að baki, en það var aldrei glæsilegt hjá henni. Já, Jana átti hörku tímabil þegar hún var hérna í kvennakörfunni seinast og Hrefna náttúrulega bara með þokkalega ferilskrá með við aldur, landsleiki eða yngri flokka landsleiki að baki og búin að eiga nokkur glæsileg tímabil fyrir Þór. Sem eitt, þetta er fyrsta verkefni sem þú tekur með meistaraflokk sem aðal þjálfari. Hvernig leggst það í því? Þetta er bara, eins og ég sagði áðan, bara mjög spennandi og það verður bara gaman að kljást við nýjar áskoranir. Þetta var svona mitt næsta skref í þjálfun fannst mér og ég bara get ekki beðið eftir að byrja. Var þetta ekki lærdómsríkt í vetur að byrja með Andi Jónsson sem aðstoðarþjálfari og svo hjá Bjarka? Jú, það er náttúrulega langt og erfitt tímabil að baki með karlaliðinu en jú, án efa lærdómsríkt og þetta mun nýtast mér alveg helling næst tímabil. Þú ert nú svo sem ekkert að stíga þín fyrstu skref sem þjálfari. Þú ert búinn að þjálfa í mörg ár yngri flokka og svo í vetur varstu yfirþjálfari yngri flokka, þannig að þetta er ekkert alveg nýtt fyrir þig. Nei, það er svo sem ekkert nýtt í þessu nema bara að setja saman mitt eigið lið. Það er svona helsta nýjungin í þessu fyrir mig. 2 fyrstu leikmennir staðfestir og þú hlýtur að vera með eitthvað í kortunum sem kannski ert ekki endilega tilbúin að upplýsa strax en einhver á leiðinni. Já, það koma öflugir leikmenn og vonandi bara verður hægt að birta einhverjar skemmtilega fréttir á næstunni. Eitthvað sem kannski, nei, við förum ekki nánar til hverju. En þetta er eitthvað sem Róm var ekki beðið út í nóttu, þannig að við tökum okkur tíma. Já, við tökum okkur tíma og þetta mallar allt bara núna í sumar. Það eru leikmenn sem að verða á lausu og það eru leikmenn sem að sýna sig áhuga. Er þetta ekki bara rökrétt framhald að við vorum búin að 2 ár fjarverandi? Var þetta ekki tímabært að byrja bara aftur? Jú, það er bara helst í hvelli. Þetta hefði alveg mátt byrja fyrr og hefði helst aldrei átt að stoppa. Það hefði náttúrulega verið kjörstað ef okkur hefði borið gjafið til þess að halda áfram. Já, það hefði verið bara mjög gott. En þú bjartsýnn fyrir komandi tímabil? Já, mjög. Ég held að við bara séum að fara að tefla fram hörkuliði og eigum alveg erindi í einhvers konar baráttu í þessari deild. Er þetta kannski, svo ég rúki nú einu og annað, er þetta ekki bara rökrétt framhald af því að við erum komin með mjög öfluga stjórna sem er tilbúin að taka skrefið lengra, þar að segja halda áfram með báða flokka sem við eigum auðvitað að gera? Já, núna er sem sagt bara komin sérstakur vinnarhópur í kringum kvennastarfið sem að mun vinna bara svona samhliða stjórninni og við erum með allan stuðning sem við þurfum frá stjórn og auðvitað á bara svona stórt og flott félag að tefla fram liðum í báðum deildum. Það er bara ekkert annað í boði. Við erum líka næstu 106 ára gömul, þannig að við ættum að vera með lið í öllum flokkum. Ég bara gæti ekki verið meira sammála. Það á bara að vera þannig. En það er sem sé styttist í næstu undirskriftir? Já, ég vona það. Ég vona að við birtum einhverjar skemmtilega fréttir bara núna, vonandi bara í næstu viku. Þetta verður spennandi, Daniel. Takk fyrir. Takk.